marked him.
lite trasigt. Vi är stillastående tills det är lagat. Bandet reparerat. Bra verkan. Fienden förstörd. Bandet reparerat. Vi kan röra oss igen. That's it. I hope you enjoyed the replay as much as I did. Big shout out to my dear channel members. Thank you a lot for supporting the channel.